Yuk. Temennya Pohan ya. Nih. Oh belum. Oke, jadi untuk KPI kalian di bulan ini Kalau batuk tutup dong, virusnya gimana nih? oh ya maaf ya. Oke, kita lanjut yang kedua ya. Oke, mohon maaf ya, saya lagi kurang enak badan. Oke, sebentar ya sebelum dimulai, saya mohon maaf kalau saya misalkan lagi kurang enak badan, jadi saya mau pakai masker dulu. Nanti kalau misalkan agak kurang jelas, nanti boleh silakan tanya lagi ke saya. Oke, kita mulai untuk dari pertama. Oke, yang pertama